tere! Ma soovin sinuga jagada täna programmi, kuidas teenida vähemalt 1000 € või rohkem 21 lihtsa sammuga. Me oleme seda metoodikat kasutanud oma pereettevõttes, tuues turule või klientidele uusi tooteid. Ma olen sedasama meetodit kasutanud ise erinevaid tooteid, teenuseid välja arendades ja pakkudes. Ja pärast kõiki õnnestumisi ja ebaõnnestumisi ma otsustasin, et ma koondan need nii-öelda instinktiivsed, alateadlikud protsessid sõnaliseks õpetuseks, et mida ka sina saad kasutada ja oma ellu panna toimima. Ja miks me paneme rahasumma, siis on meil vähemalt mingi eesmärk, et vähemalt 1000 €. Mingisugune kõrvaltegevus või kõrvaltoode, mis järsku võib võtta sinu elu üle ja sa hakkad hoopis veel rohkem raha teenima sellest ja saad lõpetada paljud kohustused ära, mis sind ei teeni või ei huvita elus. Näiteks palgatöö, kus sa oled. Aga selle meetodi tööle panemine nõuab sihikindlust, enesekindluse kasvatamist ja pühendumust. Et see on lihtne, seal ei ole midagi keerulist ja igaüks suudab seda teha, aga sa pead olema valmis kasvama. Ja ma räägin sulle kõik need sammud nii-öelda visuaalselt siin ära ja kui sa soovid, siis sa saad sealt lingilt tõmmata alla 15 € eest töövihiku, kus boonusosana on needsamad 21 sammu, pluss kuidas seada eesmärke, et luua kõike, mida sa soovid, mis sinu alateadus, mis sinu teadus sinule ilmutab ja saad tegelikult elada üliägedat elu. Et ma ise olen selle sama raamistikuga väga palju asju siin elus, siin maailmas loonud. Kas või see sama maja, kus me oleme. Ma seadsin eesmärgi, ma seadsin selle soovi välja, ma rääkisin sellest ja siis elu hakkas toimima. Elu tegi minu jaoks tööd. Ja tihtilugu, kui me mõtleme neid negatiivseid mõtteid, vaatad poes, mul ei ole raha või vaatad mingit asja, et mul pole raha, et elukindlustust võtta endale. Kuigi tegelikult, kui sa need asjad võtad, nad on magnetid. Ehk siis me õpime täna magnetiseerima oma elu. Ehk siis eesmärke seadma, raha looma ja oma visiooni laiendama, et me muutume magnetiks. Ja kunagi pole asja eesmärk raha ise, vaid see kogemus, mida me sellega loome. Et me sihime kogemusi ja eesmärke ja nagu autodel on bensiin, diisel või elekter, siis inimesena meil on tihtilugu raha, mis annab nii-öelda kütust nende kogemuste ja tegevuste saavutamiseks. Mis siis, et ma tean ka inimesi, kes on ilma rahata siin maailmas teinud suuri asju ja muuseas suurte asjade tegemiseks pole sul endal rahakotis vaja mitte ühtegi senti olla. Et sul on vaja lihtsalt head ideed, õiget ideed ja ma ütlen veel seda, et kõik ideed on õiged ja head. Sa pead neist rääkima ja nad annavad sulle sellise gravitatsiooni, et sinust saab nagu see maa, see kesed, mis tõmbab ligi külgetõmbejõu seadus, eks ju. Aga nii, et 21 lihtsat sammu, kuidas ma teenin vähemalt 1000 € lisasissetulekut kuus. Ja see toimib siis, kui sa rakendad seda oma ellu, eks ju. On selge. Nii. Ja esimene asi, et sa juba oled õiges kohas, kui sa juba rakendad seda infot. Esimene asi, ma õpin iga päev uut infot, et olgu see ettevõtlussüsteemide kohta, kuidas ma ei tea, mingit digilehti teha, kuidas tehisaru kasutada, mida iganes, või näiteks uurida oma hobide kohta või kuidas, ma ei tea, raha toimib või mis asjad on paramagneetilised kivid ja siis lõpuks hakkad koolitama inimesi selle läbi enda hobi, mis sinu jaoks on huvitav või mingi probleem või ambitsioon. Näiteks mul oli ambitsioon, et kuidas ma saaksin oma hambad korda teha
ja sattusime hambapastat välja arendama ja tegema oma hambapasta brändi. Et see oli minu ambitsioon, et teha oma hambad korda ja siis ma hakkasin hästi palju infot koguma, uurima kogu selle teema kohta paralleelselt, kui me lõime tooteid. Vot. Number 2. See on ka väga tähtis aluskivi, et kui sa lähed juba sinna edasi jõudnud asjadele, et me praegu arendame välja järgmiseid kursuseid, et kuidas 21 päevaga kirjutada raamat ja veel mõjukas raamat, eks ju, ja siis teine on, et kuidas teenida vähemalt 10 000 eurot 6 kuni 12 kuuga, et siis me lähme juba järgmistele tasemetele, aga kõigepealt hakka pihta. Ma hakkan investeerima 20% oma sissetulekust. Ja kui sa ütled, et sa ei suuda, et sa ei saa, et sa ei tea investeerimist mitte midagi, siis esimese investeeringuga osta mingi investeerimisraamat 20 eurot. Sa saad odavamalt ka audioraamatuid või YouTube on põhjatu infolaegas. Minu lemmik investeerimisraamat Tando Investor. Ma sain selle 5 euroga. See maksis poes 40 eurot. Ma vaatasin üks päev seda, päris tore raamat. Ja ma ei ole inimene, kes teeb impulssoste. Ma vaatan seda, okei. Et ma mõtlen selle üle ja lähen koju ja siis vaatan Äripäeva selles nii-öelda raamatupuhastuses 5 eurot Tando Investor. Otsustatud. Märk, universum näitas 5 eurot pluss postikulu. Sain omale raamatu, mis räägib nii võimsast investeerimissüsteemist, et midagi muud ei olegi vaja teada. Ja 20%, veel selline asi, et vahepeal ma olin täiesti põhjas kõikides sorti võlgades ja asjades. Sellepärast me teeme vigasid, kui me tegeleme ettevõtlusega. Me teeme vigasid, kui me loome asju. Aga sellest saab alati välja tulla, et seda maja ehitades ma käitusin rahaga väga rumalasti ja mul oli kogu aeg see arusaam, et kui me saame selle maja valmis, siis universum tuleb, aitab meid. Ja siis ongi, et kuu keskel olin ma juba miinuses. Kuidas ma nüüd saan perele süüa? Kuidas ma saan perele süüa osta? Mis ma pean tegema? Mida ma saan teha? Ehk siis väga nagu raske. Ja siis ma langetasin üks hetk otsuse, aga ma investeerin siis 20%, kõik mis mul on, et saan kuu alguses mingit raha või saan mingit raha, 20% investeerin aktsiatesse. Ja tead, miks see oluline on? Mitte see investeerimine ise, sest see summa võib olla ka mõttetu, et see on järgmine asi, et üks on see, et mul ei ole piisavalt. Teine asi on see, et aga see on nii väike summa, see ei tee mulle mitte midagi. Tegelikult ta muutub magnetiks. Ta hakkab magnetiseerima raha sinu ellu väga mitmel erineval moel. Nii. 3. Esitan küsimusi, et oma mõtlemist muuta. Kuidas ma saan seda teha? Kuidas see käib? Kuidas ma teenin vähemalt 1000 eurot see kuu? Kuidas ma teenin see kuu 6000 eurot? Kuidas ma lahendan selle probleemi? Kuidas ma leian oma naisele ilusa käekoti? Ja need vastused hakkavad ennast ilmutama, kui sa esitad selle küsimuse, siis kirjutad välja 6 punkti, 8 punkti, 10 punkti ja vastad neile küsimustele. Et see on täpselt samasugune üles ehitud sellele samale mikrokursusele, mida ma sulle praegu annan. Ma esitasin küsimuse, kuidas ma teen kursuse 21 sammu bla bla bla. Ja siis ma kirjutasin 21 punkti välja ja siis ma vaatasin, vau, aga niimoodi see toimibki ju. Ma mõtlesin selle üle, see ei olnud kerge. Vahepeal nagu pidin ikka ragistama ja siis tuli järgmine punkt, okei, järgmine, nagu maratoni oleksin jooksnud. Nii, number 4. Olen avatud meelega ja otsin lahendusi probleemidele, mida ma näen, eks ju. Et nagu ma tegin hambapastat, hakkasin looma. Ma otsisin lahendust enda probleemile ja siis tuli välja, et meil on terve maa või maailm täis hambahaigeid, kes kõik tahavad lahendust sellele samale probleemile, sest see on seotud minu eneseväärikusega, iluga, kui vägev ma olen, see, et kui ilusad hambad mul on. Väga lihtne, eks ju. Esmatarbekaup ehk siis vedas. Kogemata hakkasime suurt probleemi lahkama ja lahendama. Siis avastasime, et on teisi tooteid, mida saab müüa ja mis teevad väga palju head. Aga näiteks probleem, mida ma praegu näen,
et mu laps tahab osta laiva pealt endale seda tüdrukute lõhnaõli. Ja siin võib-olla sa kuulsid kõik roppused, mis tulid välja. Tuli veel roppusid, sellepärast et see mürgitööstus, mis seal nagu on, need lõhnaõlid traditsioonilised, veel roppusid, need mürgitavad inimesi, need mürgitavad inimeste süsteemi seest. Ja siis väike laps on näinud, et seda kasutatakse niimoodi, et tema tahab ka. Ja siis mul ongi probleem. Okei, aga loome talle siis oma brändi, loome oma toote ja hakkame laste ökokosmeetikat tootma, ökolõhnaõlisid eeterlikesse õlidesse, et mul siin kõrval on neid eeterlikke õlisid. Ma vaatasin ilusad pudelid ja asjad, et ma nüüd võtan natuke hoogu, et seda teha. See sama põhimõte, et sa näed mingit asja, mis sütitab sind, siis hakkad otsima selle lahenduse, et kuidas ma lahendan selle probleemi ära. Et sa oledki looja nii-öelda staatuses. Et vaatad, et mulle meeldib see asi või mulle ei meeldi see asi siin maailmas ja ma tahaks näha seda. Ja siis sa küsidki, et kuidas ma teen seda ja hakkad seda ideed edasi rääkima. Et võib-olla sina tunned ka seda ära, et sa tahad seda ökokosmeetikat lastele teha. Võta ühendus, teeme koos ära. Et see on ka täpselt see hambapasta värk, et mul oli kohe inimene, kellelt ma küsisin selle infot, siis ma küsin, aga kuule, hambapasta saaksid teha või? Loomulikult sai. Ja siis mina hakkasin sellest rääkima, edasi levitama, turundama. Ehk siis koostöö. Ja otsida õigeid inimesi, rääkida oma ideest. Kui ma oma ideest ei räägiks, et mingi ökokosmeetika, aga ma ütlen, et ma tahaks seda teha ja mina kõike ei tea ja ma tahan leida inimest, kes teab minust palju rohkem ja kellega koos võiks seda asja teha. Suurepärane, inerts. Nii. Ja siis, kui sa oled leidnud mingi probleemi, sa võid teha nimekirja ka. 21 probleemi, mida ma näen siin maailmas, kuidas ma neid lahendan. Ja siis võtad ette ja küsid, et millise probleemiga ma saan teenida 1000 eurot seda müües või vähemalt 1000 eurot see kuu või järgmine kuu. Ja siis valid välja mingi lemmikasjad ja teed neile kõigile siis punkt number 6, teed neile kõigile plaani, et vastan küsimusele 21–33 punktiga. Et kuidas ma saan selle probleemiga teenida 1000 eurot kuus, 21 punkti või 33. Siis sa ragistad. Kusagil peale 16 hakkavad tulema kuldsed vastused. Et samamoodi see raamatu kursus, mida ma ütlesin, ma üks päev esitasin küsimuse, et mis kursused ma teen ettevõtliku mina jaoks. Ja siis seal lõpus hakkas tulema seda kuulda, et 21 sammu, kuidas kirjutada või kuidas 21 päeva kirjutada raamat. Ma tean ju, kuidas seda kirjutada. Aga paljud inimesed ei tea, et paljud inimesed tahaksid kirjutada, aga nad ei viitsi, see on nii raske. Just selle raamatu kirjutamine. Aga kui on struktuur ja nii lihtne, siis nad ju tahavad. Vot. Ehk siis vasta nendele punktidele. Ja siis, kui sa oled selle küsitluse teinud ära, sa sead endale täpsed eesmärgid. Valid selle lemmiktoote välja ja siis vaatad, mida ma saan täna ära teha, et selle nii-öelda probleemi või toote, mis sa välja valisid, selle lahendamiseks. Sead 6 eesmärki näiteks. Täna ma saan rääkida selle inimesega, ma saan postitada oma Facebooki, ma saan helistada, ma ei tea, Taivole või Pillele ja rääkida sellest ideest ja küsida, et äkki tema teab kedagi, kes teab seda ja blablabla. Uurin, et palju mingid asjad maksavad, ma saan kokku arvutada mingi sellise asja. Ma saan teha sellise proovinäidislehe ja teha nii-öelda registreerumise, et mul on plaan sellist toodet arendada, et kas sind huvitaks ja mis asju sa tahaks seal näha ja mis värvi, mis hinnaga, blablabla. Et saad teha sellise küsitluse, paned kõik asjad kirja, mis sa saaksid täna teha. Ja siis järjestad nad tähtsuse järjekorras. Ja siis iga päev küsid seda sama, mis asjad ma täna saan ära teha, et see asi toimiks. Nii, ja siis selle järgmise nende eesmärkide seadmisega, number 9, et teed iga õhtu ja hommik tegevuskava tulevaseks päevaks, ehk siis hommikul kirjutad üles kõik asjad, mis ma saan selle teemaga ära teha. Sul võib olla näiteks hommikul 4 eri ettevõtet, mille probleeme sa lahendad. Teed ühele tükk-tükk, teisele tükk-tükk, kolmandale tükk-tükk, neljandale tükk-tükk ja siis reastad tähtsuse järjekorras, et teed ühe asja korraga ära. Et võtad ühe ettevõtte, mis neist kõige tähtsam on, sa teed selle kõigepealt ära. Teed tema punktid järjest ära, tükk-tükk-tükk, siis võtad teise projekti, tükk-tükk-tükk, teed järjest need punktid ära tähtsuse järjekorras, et mis täna on kindlasti vaja ära teha. Ja teed selle ühe punkti lõpuni.
Vot, ja kui sa õhtuti veel kirjutad välja, esitad need eesmärgid järgmiseks päevaks, siis su aju on genereerinud või sinu üliteadvus need võimalused, kuidas seda asja lahendada järgmine päev, et see muutub väga lihtsaks. Samamoodi ma esitan õhtuti küsimuse, et see on eesmärgi, et kirjutan küla disainimise kohta ühe artikli homme, 800 sõna. Ja hommikul tuleb mingi pealkiri. Labürindid, mis viivad jätkusuutlike küladeni. Päris huvitav küsimus või teema püstitus. Hakkan kirjutama. Vot. Nii, number 10, see on tähtis. Seda materjali kuulates võib tekkida sisemine vastupanu. Jah, et kui ma räägin sulle seda, sa võid tunda, et ma ei tea ju kuidas, mul ei tule seda pähe. Vot see ongi see ohvri roll, et sellest on vaja tule välja. Et me praegu lahustamegi ohvri rolli, et sinust saaks looja ja loojal pole küsimust, kes ta vaatab nagu äge idee. Et praegu me ajame maaarenduse asja, et ehitada küla. See on nii palju takistusi, nii palju mingite investoritega käe väänamist ja siis mingit raha kaasamist ja plaani tegemist ja siis keegi ütleb, et bla bla bla. Ja siis oled nagu, ei, me teeme seda. Pead olema kindel, looja, eks ju. Ja siis selle ümber tekib veel teised ideed, mis kõik on vaja kokku panna. Oi, meil on nüüd projektil nii palju mõõtmeid. Kuidas? See läks veel kallimaks. Okei, teeme ära, et tehtav. Et kogu aeg peab olema see vankumatu usk, et see asi on tehtav. Nii. Ja siis 11. Et küsimused aitavad sulatada takistused. Näiteks ongi see asi, et meil pole piisavalt raha, et seda küla ehitada. Aga kuidas ma leian seda raha? Kellele ma helistan? Kellele ma kirjutan? Aga kuidas ma veel saaks seda raha leida? Kas ma saaks hoopis sellise asja teha? Ja sa paned jälle 21 asja välja või 31 ja aju hakkab kärssama nende raskete vastuste ja küsimuste ees ja lõpuks sa teed selle ära. Nii lihtne see ongi. Sa ise hakkad uskuma, kui sinu aju usub, sa käid need blokeeringud läbi, selle nii-öelda oma tarkvara käid läbi ja siis sa järsku usud, sa teed need asjad ära, sest sa tahad. Ja sinu tahe määrabki sinu elu kvaliteedi. Sinu tahe määrab, kuidas sa elad oma elu. Et kaob negatiivne mõtlemisviis, enesehaletsemine ja paigalseis. Ja iga päev, number 12, teed miniatuurseid samme eesmärgi suunal. Kui suudad olla kas või 0,2% produktiivsem, tegusam kui eile, siis on suur töö tehtud. Iga päev mikrosammud ja sa jõuad kaugele. Ja lõpeta televiisori vaatamine. Meil pole siin televiisorit. Ja siis number 13. Et see puudustab eriti, kui sa oled selline sotsiaalmeedia inimene, kes näeb läbi sotsiaalmeedia maailma. Et sotsiaalmeedia pole ainus lahendus. Et õppides oma olemasolevat oskust kasutama uuel moel, avad juba ukse siia maailma. Sa hakkad hoopis äkki kohtama inimesi, sa hakkad küsima küsimusi ja sa järsku leiad partnereid, sõpru, koostööd täiesti ootamatutest kohtadest. Et samamoodi lähed raamatukokku, siis sa räägid raamatukogu pidaja, et mul on selline mõte ja tahaks selle kohta rohkem informatsiooni ja siis ta vaata seda raamatut. Siis sa näed raamatukogus kedagi istuma, siis sa küsid, et kas sina oled sellise asjaga tegelenud ja et sul tekib see nii-öelda kinnisidee ja sa hakkad võimalusi nägema, otsima igalt poolt siit maailmast. Et see ei ole enam probleem. Ja siis sellega juhtuvad ka teatud sellised asjad, mis vahest ehmatavad inimesi, et läksime perega uisutama ja naine ütles, et talle ei meeldi need uisud, mis meil on kodus, et need nii-öelda jäähoki uisud, et tema tahab neid iluuiske. Siis ma selge. Siis läheme sinna laenutusse ja siis küsime talle uiske ja siis see töötaja võtab need jäähoki uisud välja. Siis ma ütlen, oot. Mu naine ütles just, et kodus, et ta ei taha jäähoki uiske, et kas tal iluuiske ei ole. Ja siis ütleb, ei ole sellele suurusele. Siis ma olin okei. Siis tuleb naisele hoopis uisud osta, et seekord uisutasime ära, aga nüüd on nagu teada, et pole mõtet enam kaubelda. et tekibki teatud selline nagu ärategemise inerts igas olukorras. Et näed probleemi, sa otsid selle lahendust, üks lahendus ei ole, siis sa ei heida meelt.
otsid järgmist lahendust ja järgmist ja järgmist. Ja siis sul võib tekkida, et kas sa siis ei olegi mitte kunagi rahul. Ja ma olen väga rahul, et kui ma olen enda elu meister, parim, kuidas ma saan elada, siis ma olen ju väga rahul, eks ju. Nii. Number 14, et siin vahepeal, kui sa oled nagu erinevatele probleemidele teinud neid nii-öelda nimekirju ja lahendusi, siis on tähtis asi, mida paljud unustavad. Otsusta ära, mis probleemi sa lahendad. Otsusta ära, mis toodet või teenust sa pakud ja hakka seda pakkuma. Pole küsimustki. Otsusta, vali üks teema ära ja hakka sellega pihta. Sa võid 4 teemat ka valida, aga otsusta ära, et sa hakkad nüüd sellega pihta. Sinu otsus on magnet, sinu otsus on jõud, mis paneb selle maailma pöörlema sinu nimel. Ja siis alustad olemasolevate vahenditega. Et mis ma tegin näiteks vahepeal tuli mõte hakata tegema iluülisid ja võtsin need nii-öelda eterlikud õlid, siis vaatasin, kus ma saan nagu neid kehale määritavaid õlisid ja ostsin need kokku, arvutasin välja, et palju ma ühe pudeli müümises saan tulu, segasin need kokku, tegin sellise proovilaari, siis müüsin neid, testisin turgu, sain aru, okei, see pole täitsa minu teema, aga see toode tuli lahe, et panin roosiõli ja aga näiteks ma olen alustanud projektega, et filmin endast video ja räägin ideest. Ma ei tea, läbi Hooandja saab teha isegi kohe raha kogumise, räägid ideest ja kirjutad teksti valmis, plaani valmis. Näiteks külaarendusega kuulsin, et mulle räägiti, et seal on see küla nii-öelda müügis ja siis ma kirjutasin selle plaani välja, hakkasin rääkima inimestele, kellel on võimalus teha sellist investeeringut ja hakkasin rääkima neile sellest ideest ja järsku hakkas see kõnetama, et päris huvitavat küla tahan ehitada ja siis hakkas edasi arendama. Aga just see, et ma lihtsalt hakkan nii-öelda uurin, et mis on võimalik ja võimalus loob ennast ise. Võid kirjutada mingi Facebooki postituse oma sellel teemal, võid kirjutada veel postitusi, võid kas või isegi, näiteks ma kirjutan ühte raamatut praegu, mis ma enne ütlesin ka, et see 21 sammu, ja siis mul on raamat, et kuidas disainida biofiilset küla. Selline küsimärk, et selline raamat, eks ju. Ja siis ma samal ajal, kui ma kirjutan seda raamatut, ma turundan seda 2 platvormil, LinkedIn ja Medium. LinkedIni saab näiteks panna mingi müügiartikli, näiteks ma tegin PDF-i oma mingist ekspertiisist, näiteks kuidas kirjutada 21 sammu, kuidas kirjutada raamat, mis müüb. Või see Mediumis. Medium maksab peale 2 kuud, kui sa oled olnud kasutaja, siis sa saad hakata teenima iga lugemise pealt mingi 2 senti. Ja näiteks 100 lugemist on siis juba 2 eurot või, umbes niimoodi. Ehk siis ma saan juba sealt nagu väikest raha, ma saan testida oma ideid ja ma kirjutan, ehk siis mul on ka topelt motivatsioon kirjutada seda raamatut välja. Seepärast, et ma kirjutan platvormidele, kus mul on võimalus leida kontakte, minna kõnelema, esitlema oma ideid, pluss mul on motivatsioon kirjutada, pluss ma saan raha sealt. Et väga tore ju, et see on nagu mitmeotstarbeline süsteem. Nii. Ja siis number 16, kui sa oled siin proovinud oma neid asju teha, siis määra oma tootele teenusele hind. Et see võib alguses olla ka annetus, kui sa ei tea, aga siis ta nagu areneb edasi. Kas või see sama PDF, mis ma sulle selle alguses ütlesin, et lae see alla, et seal on see, kuidas luua seda, mida soovid ja alguses ma pakkusingi seda annetuse eest. Inimesed maksid 11, 22, 33 eurot, tegid selliseid annetusi selle eest. Ja siis ma rääkisin oma ühe koostööpartneriga, et teeme nüüd sellest päris toote niimoodi, siis jõudsime järeldusele, et selle hind on 15 eurot ja panime ta täiega müüki. Ja siis selle tulemusel hakkas see toode ise ennast niimoodi müüma. See toode hakkas ise nagu raha tootma. Et alguses oli ta nii-öelda ebamäärane, aga siis tekkis see selgus, okei. Ega siis alati nagu see lihtne asi, et kui me näiteks seal perefirmas müüme mingeid tooteid, vaatame, et oleks vähemalt 100% katet. 100% katet. Näiteks ehituspood
ehituspood, toidupood, ma ei usalda neid, sellepärast et nad müüvad asju liiga kalli hinnaga. Näiteks kui me müüme K-Raudan või mõnda teise ehituspoodi oma tooteid, nad panevad 300% sinna otsa. Ma ei taha minna dušisegistist ostma sellisest kohast, sest ma tean, et selle saaks otse tootjalt 3 korda odavama või isegi 4 korda odavama hinnaga. Et see loob sellise nagu arusaamise ja samas õpetab sind ka siis säästma. Ehk siis sa lihtsalt investeerid seda raha ja koonerdad natukene, eks ju. Et alati vaadata, et kuidas ma saan sellist nii-öelda katet ja kasumit oma sellele tootele. Et näiteks hambapastaga toote valmistamine ise läheb umbes 3-4 eurot maksma. Ja siis sellele tulevad juurde need kogu see muu kulu, ehk siis see müümine, aeg, mis läheb selle saatmistele ja et see on ka tegelikult maksab midagi, sest me paneme oma aega sinna ja me müüme hambapastat 25 euroga. Ehk siis meil on väga suur kate, kasumit saab väga palju, aga sinna juurde käib ka kogu see muu asi ja väikse tootega, see ongi, raske on seda müüa suurtes kogustes, et oleks nii-öelda märkimisväärne sissetulek. Et kui sa oled mingi Blendamed või Colgate, sul on lihtne, nagu sa teed miljoneid tooteid nagu toodad ja kõik maailma poed paned neid täis. See on täiesti teistsugune värk ja sellepärast nad saavad ka oma toote hinna nii madalaks panna. Vot. Ja nüüd, kui sul on tootel, teenusel hind, siis number 17, kirjuta kõigile oma tuttavatele, kellel võiks olla antud probleem või vajadus, ära paku neile seda müüa, kui sa just ei tee mingit reklaampostitust, siis on teine asi, siis tee nagu 90% väärtuslik sisu või 98% väärtuslik sisu ja siis 2% see, et ma müün seda. Aga kõik ülejäänud, küsi, kas nad teavad kedagi, kes võiks seda toodet, teenust vajada. Näiteks millalgi küsisin ühe maja korda tegemiseks, et teha nii-öelda maja, mida müüa oma tuttavatelt sõpradelt laenu. Ja siis ma küsin, kas sul on laenata? Kõik ütlesid ei. Aga siis ma sain aru, et aga sa tead kedagi, kes võiks tahta anda laenu sellisele asjale ja kohe hakkas tulema nagu ideid. Kohe tuli nagu sellist ideed. Et sama on ka, et kes võiks teada või kes võiks soovida seda toodet. Äkki tema, ma räägin talle, ma küsin juurde, et hakkab see sõna liikuma ja siis järsku tulevad inimesed juba sinu juurde, sest nad teavad, et sina oled selle ala ekspert või arendad seda välja. Ja siis nüüd kirjuta kõigile neile soovijatele või potentsiaalsetele klientidele ja küsi, kas nad soovid seda toodet proovida või raha eest seda endale. Ja siis küsi neid peale müümist mõne nädala või päeva pärast tagasisidet. Mitte see, et mulle nii meeldis see toode, see tegi mulle nii head. Ei, ära seda küsi, vaid küsi, kuidas ma saan täiustada oma toodet. Vot. Ja siis number 19, korda eelmisi samme ja täiusta toodet. Kui sul saab sihtgrupp otsa, siis ava uusi sotsiaalmeediakanaleid, kirjuta võõrastele või helista oma telefoni nimekiri läbi eelneva küsimuse baasil. Et helista oma vanadele töökaaslastele, vanadele koolikaaslastele, küsi kõigilt. Ja nüüd see on hea, et antud protsess, kui sa küsid kõigilt ja pakud kõigile ja kirjutad Facebookis, ma ei tea, ma kirjutasin üks aasta mingi 12 000 kuni 15 000 otse sõnumit inimestele erinevates gruppides. Vaatasin, lihtsalt võtsin grupi nimekirja ette ja hakkasin kirjutama ja pakkusin neile oma kõnekoolitust, kõnealkeemia kooli. Et see oli nagu julm nagu ja nii palju tuli selliseid vastu sellised, aga osad ütlesid, nii tore, ma olengi seda oodanud, et keegi pakuks mulle midagi sellist ja see oli ka hämmastav. Aga selle protsessi lõpp on see, et see on nii valus sulle, et sa pead enda varjust nii palju üle hüppama, et sul on nii lihtne pakkuda tooteid, teenuseid, suhelda inimestega, isegi siis, kui sa oled introvert. Et ma räägin sinuga siin nagu ekstrovert, aga ma ei ole ruumis see, kes tuleb nagu, vaadake mind. Ma olen enamasti kõige tagasihoidlikum inimene, kes on nagu vait, aga kui mind kutsutakse lavale või esinema, siis ma räägin, siis mul on ideed. Aga muidu ma olen väga suur ekstrovert või introvert tähendab, et ma olen sissepoole tõmbunud. Et see on minu loomulik olek. Aga ma suudan läbi nende protsesside väga hästi neid nii-öelda suhede inimestega, neid ideid välja käia ja nii edasi. Aga ma ei pea seda tegema, mul on valik, eks ju.
ja see kogu see valu, mis me käime läbi müügitöö välja, see aitab meil ükskõik mis ideed tulevikus maha müüa või täiustada. Ja mõtleme seda, et kõige isekam asi on oma ande varjamine ja enese tagasihoidmine, sest siis sa ei tee maailma paremaks ja sa ei tee enda elu paremaks. Kui sa enda elu teed paremaks, täiustad iseennast ja maailma, siis on kõik nii hästi. Nii ongi. Ja 21, nüüd sea uus eesmärk, uus toode, teenus, testi ühte asja vähemalt 3 kuud ja võid teha paralleelselt mitut asja, aga alati tee üks projekt korraga. Ehk siis sul on praegu need eesmärgid, tee need ära täna. Siis võtad teise projekti, ja projektid on ka tähtsuse järjekorras, mis on kõige tähtsam praegu, mis on kõige tähtsam minu, ma ei tea, ellujäämise suhtes ja mis on kõige tähtsam minu küllusliku elu jaoks ja nii edasi. Siis teed ükshaaval ära ja siis sinu sees on tohutu meelerahu ja tohutu nii-öelda rahuldus, sest sa teed nii suuri asju ära iga päev, eks ju. Nii. Ja kui sa seda meetodit rakendad ellu, väga lihtne, sa saad igasuguseid probleeme siin maailmas lahendada, pluss veel enda elu peremees või perenaine olla. Ehk siis see on väga tulemuslik meile kõigile. Et ma loodan, et sulle meeldis, pane jälgi nuppu ja lae alla see materjal, telli endale. Ja soovin, et ka sina saad väga ägedat elu elada ja me kõik koos saame väga ägedaid asju siin maailmas teha. Me ei peaks enam uudiseid lugema ja vaatama, kui kohutav koht see maailm on, vaid me näeme, et siin maailmas on nii palju võimalusi.